Sì, tutti invitati simu. Vi saluto, buona serata. Grazie. Ma figghioli, vinnu si mpara? Sì, sì. Sì, sì. E tu i latu stai si vo ti mpari. Cantu veni u guardi. Oh, vidi bella campana. Chista chi è di vacchi? Sì, sì. E quant'era a vacca teni sta campana? Era bona a vacca, teni sta campana, du campani. Era bella grassa. A vogghia! U si carria sta campana supra u coglio, poveretta. Vi saluto. Arrivederci. E chi giocamu? Chi bambuli i pezza, comu na vota! Quandu era picciriddu mi sentiva comu un griddu, eru sempri strati strati cu li pedi mpalaccati. E me mamma chi bramava pecchì eu non studiava. A dd'età ch'un ci pensava e accussì mi ndi futtiva. Certamente era na lenza, vi mentiti nte me panni. Cu l'età mi vinni a scienza e rimpiangiu pi ddi anni. Addiu, tempu passatu, chi ti ndi isti sulu quetu quetu, e di ddu jornu bellu chi sunnatu, iu m'arricordu nu bellu cannitu. Avia 17 anni e nta li grazza na figghiola duci, e chianu chianu senza fari danni, m'accuntentava sulu di so baci. E chianu chianu senza fari danni, m'accuntentava sulu di so baci. Ora l'epuca è cambiata e la gente è ruvinata e lu pigghianu pe stortu, se unu faci u casca mortu. Li famigghi sunnu assai chi si trovanu nte guai, cu li figghi strati strati, pi manedda su liati. Undi etta lu ritegnu, non c'è crisi e non misura. Si perdiu puru lu segnu, si perdiu la dirittura. Addiu, tempu passatu, chi ti ndi isti sulu quetu quetu, e di ddu jornu bellu chi sunnatu, iu m'arricordu nu bellu cannitu. Avia 17 anni e nta li grazza na figghiola duci, e chianu chianu senza fari danni, m'accuntentava sulu di so baci. E chianu chianu senza fari danni, m'accuntentava sulu di so baci.